Marende mahita sian buku ente nomor 20 tolu ayat sada saat rodi 2. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Ai ibana hapatean, jala permulaan ninasa na adong, natamado ibana, dinateon digohonna torop anak tuhasangapon, pardengganan sun induk ni hanguluan nasida, mar hite-hite hapor suhon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut parasini rohaon, nunga ditatap hohami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taononna haleaon, dohot siak ni bagi, sahat rodi hau na pinar silang. Saitu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margugo hami, jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, di akasi taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, sian patik parjolo sahat patik palimahon. Patik parjolo,
audo Jahoba de Batam ninna de Batata, dang jadi marakup ahu baenomu di Batam, patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumamonomu manang aha di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toruni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan, patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni di Bata, yanggo soture dalanna, aihona uhumna dosogut akka namarsineang di guarna, patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa si ulaomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangigibati hutam, ay dinaono mari do di topa de Bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitohoni, dibaheni do ubahen, na di pasu-pasu de Bata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadai, patik palimahon, ikon pasang apapunmu do natorasmu, asa martua ho jala leling mangulu di tano na dilehon ni Jahoba de Batam diho, rap mangidugugu mahita tutuhan de Bata, laho mangulahon nahobar tu patik nai, ali Tuhan de Bata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi, amin. Tatopoti madosata martangiang mahita, ali Tuhan de Bata pargogo naso hatu durusan jala amanami, ujo hami do goarmu na badiai, alana targugot hami marningot dosa nami, sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni de Bata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu Banua Gijang doho mangondihon hami, asiroham dihami, sepatoktong ma dihami roha hamoleateo tuho, o ton di perbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, ro maho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asi ni roha, sayunang tulak kami, saya tangihon mahami, o ale di Bata, ama, anak, doton di perbadia, amin.
Tabigi ma hata baga-baga taringo tu hasisani dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehova nunga pola hupasisi aka pangolosium songon obun jala songon obun manorop aka dosam sai mulak maho tuau ayau do si palu aho hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigi mahata ni debata turpuk di hari mingguon sian 2 Raja-Raja 2 ayat sada sahat rodi 12. 2 Raja-Raja 2 ayat sada sahat rodi 12. Tajahama secara responsoria. Dungi ujunai ngalapon ni Jehova si Elia tu banua gijang marhite sian haba-haba mardalan ma si Elia rap dohot si Elisa sian Gilgal. Dungi didok si Elia ma mandok si Elisa wal tinggal di son maho ainunga disuruh Jehova au laho tu Betel. Dungi luar masisian ni panurirang akana di Betel madapoton si Elisa didok nasida matu ibana atehe di botohodo nanaing buanon ni Jehova Tuhan Musa darion sian lambungmu dungi nina ibana ma au penunga huboto sip mahamu. Dungi nina si Elia Muse tu ibana wow tinggal di son maho ale Elisa ainunga disuruh Jehova au tu Jeriko alai nina si Elisa ma songo sitong na mangulu Jehova mangulu dohot hosam na sotupa tadi konok kuho jadi rap sahat nasi dan tu Jeriko. Dungi Roma sisian ni panurirang akan di Jeriko mandapoton si Elisa nina nasida ma tu ibana atehe di botohodo na naing buanon ni Jehova Tuanmu sadarion sian labungmu dungi nina ibana ma au pe nunga huboto sip mahamu. Dungi nina si Elia Muse tu ibana wa tinggal di son maho ainunga disuruh Jehova au tu Jordan alai nina si Elisa ma songo sitong na mangulu Jehova mangulu dohot hosam na sotupa tadi konok kuho jadi rap mardalan ma nasidana 2. Alai 50 halak sian akasisian ni parunurirang mardalani huhut jongjong madaudau na 2 panurirangi pe jongjong do di topi ni Jordan. Dungi dibuat si Elia ma sampai-sampena di sopi mai jala dilibas sontu aek jadi tolak mai tujae tujulu laus ditari pari nasida na 2 mai mardalan di namahiang. Jadi dung tari par nasida ni nasi Elia matu si Elisa
Haru pangido ma sianahu manang aha lomo ni roham bayanokku tuho. Tagan soro dope na mangalapau sian labungmu. Dunginin na si Elisa ma ikon silopit dua nian sian todim songgop tuahu. Dungi nina si Eliama na dok si tutu donian pinangidomi alai molo di jedaho au tarboan sian lambungmu saina songgop dosongo ni tuho alai moloso idaonmu dang songgop. Jadi andorang mardala dope nasida huhut makatai idama Roma sada hureta api dohot aka hoda api manirang nasida na dua manaik tu banua gijang ma ia si Elia marhite sian haba-haba. Alai dung diida si Elisa songoni jojo maibana. O damang huretani Israel dohot aka jolma parsihudulan doho. Dungi dang bedi daibana. Laos dibuat ma ulosna jala diribahi bola dua. Ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala no piopsa. Amin. Tidakon ma hapor seotai songon na hina tidakon ni dongata sa hapor seon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugo na sohatu dosan na tumopa langit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai Imana tubuhon ni si Maria nagabe-gabean sian todi parbadia andorang soha bubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hao pinar silang na tua tubano torudung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahuldul di siamun di debata Jahoba amanai pargugo na sohatu dosani disima ibana paiman mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia dohot dihasaani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabi gima tikting na masa saminggon. Tapi gema tikting di minggu ta sadarion guarni minggu sadarion ima guar minggu ta sadarion ima minggu estomihi doho topik na poso ni debata na setia na paduahon dana na sorang na di hari Kamis tanggal 10 Februari 2021
di basa-basa tu hatta dosa dana boru di tonga-tonga ni keluarga reja perlindungan manurung inatamei paramita boru siagian nasida maralamat di jalan perdatam terusan nomor 33 RT 004 RW 005 Persenggarahan Ulu Jami Jakarta Selatan sektor 1 mulai ate meditu hatta hipasdo danaki suak songoni nang natorasna na patuluhon na modding di hari Kamis tanggal 10 Februari tahun 2021 nunga marujungolu amata Daniel Partogi Hamonangan Pardede tutup usia 34 tahun tubuh di hari tanggal 7 November 1926 nasida meralamat di Jalan Bangka 2D nomor 6 RT 001 RW 002 Pela Mampang sektor 1 dimakamkan di hari Jumat tanggal 12 Februari 2021 di TPU Kampung Kandang. Tabuama ditanyakta asa tuhata na mangapuli keluarga nang ditinggal honon na paupaton sadarion Minggu tanggal 14 Februari tahun 2021 pukul 10.00 WIB saat tu pukul 14.00 WIB patupaut tado rapak huria laho maneringoti patotopon program kerja doho anggaran HKBP Mampang Perapatan tahun 2021 di Patupama menghuton protokol kesehatan na palimahon pembukaan pertanian sektor pinabotohot tu sudah ruas ni huria di hari Jumat tanggal 10 Februari tahun 2021 pukul 10.30 WIB marhite virtual jom dipatupado pembukaan pertanian sektor ni huriatta dengan meeting ID nomor ID 83014135857 Riamahita Allahu Madhotisa na paonopon kebersamaan remaja di hari Sabtu tanggal 20 Februari tahun 2021 pukul 10.05 WIB nang dipatupado kebaktian kebersamaan awal tahun remaja secara virtual Zoom dengan ID meeting nomor 83014135857 pinangido tu sudah remaja asaria mahita laho madhotisa napapituhon pelia tujolo di hari Minggu tanggal 21 Februari tahun 2021 naing patupota do pelia tujolo tu haperluan ni katedral sekolah minggu napawaluon pertemuan orang tua pelajar Sidi di hari Minggu tanggal 21 Februari tahun 2021 pukul 10.00 WIB patupado pertemuan mana panugunuguo tu natoras ni parguru tahun 2021 maringana di konsistori HKBP Mampang Perapatan
tu sudena toras perguru asa Roma madhotisa na pasiahon pertemuan orang tua remaja HKBP Mampang Perapatan di hari Minggu tanggal 21 Februari 2010. Distribusi Almanak HKBP 2021. Tusude ruas HKBP Mampang Perapatan naso majalo Almanak HKBP tahun 2021 rupe boima dipangido marhite situa sektor nabe na pasaplusadahon pesan atau surat Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2021 dung siding titingon jahanon tonani Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta tahun 2021 nasa pasapluduan ulang tahun kelahiran Parhalado doho ruas pasato selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di Bagasan Saminggon di doho hatani debata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagugui asa dipatibo hamu di tikinai mana tersurat di sada Petrus 5 ayat 6 pasapulutuluhon parhepengon terlampir akapelian hamuliateur doho na asing na sojinahau di tiktingon taidama diharotas acara na adong di hitabe na pasaplopaton tikting khusus tupagaran Huria HKBP MT Haryono ruas HKBP MT Haryono pinabotoho tusude ruas ni Huria HKBP MT Haryono mardomu tu program pemerintah marhite protokol kesehatan doho gugus tugas dan penyebaran virus COVID-19 parminggua di Huriata HKBP MT Haryono dipatupa secara live streaming sahat tu tanggal 20 Februari 2021 songonima buah-buah khusus tu Huria HKBP MT Haryono mulai atema dihita Tuhan memberkati songonima saat ni titing ni Huriata di Bagasa Saminggon tuhata ma nama masuk udukna pinasaha ma tu amang situ apa seribu lahu majahau tona sian distrik Horas madihita salhuna Tona ni Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya nomor 064-D8 DKI -2 2021 Sijahaun di gereja Madapoton na pinarsangapan sude ruas doho Parhalado HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya marhite padita resort uluan Huria di inganan Nabi tabe ma dihamu di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus Raja ni Huriai mardongan roha mauliate di tuhatta di bata doho lasmi roha nasiat tuhatta Yesus Kristus Raja ni Huriai di Patupa Huriata HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya do Sinode Distrik Naniuluhon ni Pareses HKBP Pendeta
Bernard Manik MTH nang uja di hari Minggu 10 Januari 2021 Sinode Distrik di Patupa na di hari Rabu tanggal 10 Februari 2021 maringanan di Sopo Marpikir Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Jakarta Timur DKI Jakarta na di dohotan ni 150 halak ruas ni Sinode Distrik Sinodestan sian 170 na nihirim ro madohoti ima utusan sian 50 resort badita resort doho utusan sian ganu resort utusan perempuan distrik doho utusan Naposo Bulung distrik Dinggado merdalat Sinode Distrik Hobart protokol hahipason na niaturhon ni pamaretata jala sinodang ni tema ahu do mamilit hamu jala hupadiri hamu asa lau hamu marparbue jala asamian parbue munai Yohanes 15 ayat 16 dohot subtema ditongan ni panosak pandemik COVID-19 HGWP Distrik 8 DKI Jakarta Raya terjauh gabe lokomotif na radi marhubas doho pay baru diri laho mangulahon ulahon ni huria marhite par sihohotan laos dipadar do tema dohot subtema on gabe ujahan ni huriata laho mangaradi diri manomu tahun 2021 gabe tahun pemberdayaan disadok HGWP Hobartu haputusan ni rapok Majelis Pekerja Sinode atau MPS diarahod do sude Sinodestan asa paubukon akka program doh anggaran ni huria ditirke huria mersadasada sahat tu resort Hobartu ulaun pemberdayaan anggiat sude ruas doh perhalalu ni huria mergogu atau berdaya tahan menghadapi pangotak ni pandemik sapulusia. Di parukilhon akak sinodestado pangotak ni pandemik sapulusia na so marhaujungan sahat rodi tikion jala disosohod do tu sude ruas ni huria asa toktong setia menghuton protokol hahipason naung niarahon ni pamaretata marhite na toktong mamake masker ringgas memuri tangan menjaga jarak doho pahulang diri sian hari buron laos disosohod do muse tu sude ruas ni huria asa toktong marsi hohot di bagasan haporsiaod doho tangiang menghadapi pangotak ni pandemik sapulusiai udut tusi di parukilhon sinodestado tong taringot tu dana pensiun HGB na marutak tu lembaga dana pensiun Hobart tu aturan ni dana pensiun anggia sudah ruas ni huriata huria dohot doho akapanggula nagoktiki maparukilhon uhut mangalihoroha lahu mengurupi dana pensiuni marhite badan penyantun dana pensiun HGWP Distrik 8 DKI Jakarta Raya tuksongonipe tamahula hamuliate hoddo tudebata asa toktong merdala pakkebuasion ni huriata sai marusaha do ganup huria patupaho pakkebuasionna do dengan tukpe marhite teknologi informatika atau IT marhadamuan tu tahun 2021 tahun pemberdayaan ni huria HGPP ditotopo distrik do tolu agenda pokok sinode distrik ima sada perjulung program kerja tahun 2021 dohop rensta HGPP 2020 sahatu 2024 dua anggaran program kerja tahun 2021 dohot
tahun pemberdayaan songon uno ni pakubasiun di 2020 seadaon satuluk do sudes Sindodestan manatopon program kerja doho anggaran tahun 2020 sada si uluhon doho si putuson ni huria doho resort distrik on laos ditotopon do sude Sindodestan mengulahon akka program ni huria hobartu resta ni HGBP 2020 doho 2024 naung tinotopon ni rapo MPS tahirim do marhite aka program doho ulau ni gabe lam takas jala patar hajong-jongan ni HGBP distrik 8 DKI Jakarta Raya gabe buhi doho lokomotif ni pemberdayaan di sadok distrik na adong di HGBP tatangnya koma asa tulus merdala di bagasa dame doho lasniroha nasa haputusan nang ditotopon di tonga-tonga ni distrikta asa mabuan hamajuod doho transformasi tu sadok huriata laos tatangnya koma asa toktong hipas uhut ruas ni huriata tumuimi malum aka namarsahi COVID-19 jala anggia mago COVID-19 sian portibion asa marsitutu ganup ruas mengulahon parsaoran panidangion doho pakobasio di bagasan panugunuguon ni tuhat todi ni tuhatta amin. Jakarta 10 Februari 2021 tabe mardonga tangiang HGBP distrik 8 DKI Jakarta Raya Preses Pendeta Bernard Mani MTH songonima sian sinodi Mari de mahita sian buku ende nomor 710 sia ayat sada dohot udutna huhut tapapunguma peliata sadaa dohot sadabi Oh
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramauti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras malita. Turpok jamita di minggu ta sadarion Minggu Estomihi 14 Februari 2021 Imana tersurat di 2 Korintus 4 ayat 1 rodia onom. Surat ni Apostol Paulus na paduahon 2 Korintus bidu 4 ayat 1 rodia onom. Pangarado tini apostoli di tohonan na. Ope le alanong huzalohami tohonanon sian pangasina di hami dang mernalu jahami. Sadok hutul lakon hami do akan nabuni akka sile haila honoton edang marakal hami jaladang merlaok kubai kami hatani ribata hasito anido upapatar hami gabe jongjong hami tadaon ni rohani saluhut na jolma diadopan ni dewata jalamolotung tertutup barita nauli na huzami tau kami jakkan dalah omago doi tertutup. Ai di papitung debatani pertibiodo pikiran yakkan na soporsea. Ala unang nasida asa unang nasida di patiur sodang di barita nauli na taringot tu hasangapon ni Kristus na tardok suman ni dewata. Ai dada diri nami hujami tau kami Kristus Yesus ido bahwa ibana Tuhan. Alai na posomuna dohami alani Yesus. Edi batana madokon marsinodang haturoni sian dahulomoni. Ibana do patiur hon rohanami. Pabisar perbinotoat disangap ni debata na dibakasan boh ini Kristusi. Sonima sahana. Dihita akadongan sahapor seaon topik ni minggu ta hamba Tuhan yang setia, hamba Tuhan ini maka perdita. Aka situa manak parhalado dohot akar ruas nihuria ima hamba Tuhan di secara umum nuaing. Alai adong doman tokono sahat tu aka panggonggomi ni pamareta. Napaduahon setia marsi hohot ima lapatanna adong do disiaka tantangan berarti buidak setia adong naso setia alenaka hamaolon aka persoalan cobaan pengaruh sia luar nak sia bagas namanigai mengganggu bui mabajol maidak setia terlumbubi tutuhan. Di zaman sonarion budi pengaruhnya keagamaan asing. Budi rak setia namar Kristen ati amang do inang nakpi bana ringgas minggu masuk aktif di gereja kanak boru alai alani godaan boy gawe muli menang berhamuliat tu silom. Gudang doha setia ini diganggu gawe ditinggalon nak katohonan na. Budi akaparhalado na setia terganggu alani gudang konflik gabe ditinggalon akatohonanna. So ini nang aka perdita. Odo dihita kadongan saha perseaon namasa di Korintus ala kota besar, pelabuhan, pusat perdagangan, aka bangunan fisik do isina menonjol aka parbinotoan makorhon gejang ni roha dot kesombongan alaka berpendidikan. Rosi Paulus dengan latar belakang antikristus na mangalili kasih itu Yesus gabe tang yakin kurang porsea ala Korintus maberangi bahan ada antikristus sona julu inna pola do tababel ga aka persoalani bahkan mengganggu alani pengaruh-pengaruh ajaran di Korintus
bahkan penyembahan kuil dewa Aphrodite na mempengaruhi moralitas niaka jemaat na di Korintus di hasomala siganupari na holan mangalului haso nang aportivi dar siti akka pesta-pesta do hura-hura alani di surat ni si Paulus na parjolo masa keras do menegor kebiasaan ni jolma na bebas, sangat bebas tanpa etika terlumubi mai di parumah tanggaon buido sahala bahwa berhubungan tu istri ni halak manang istri ni halak berhubungan do suami orang sangat bebas ala diajar di Korintus do akka kebebasan tanpa batas alan itu ngasih do pikiran ni si Paulus memberingatkan nama saya di mana surat pola 2 kali teguran keras toka penyembahan berhala do kebiasaan muruk hal terjadi ketegangan na menolak si Paulus nama dok si Paulus on na barani menegor sekelas Korintus kota na maju na berpendidikan alai di dok si Paulus tang mondurau maberitahon hasitongan edang napati tikos diri au anggo marhite persikolahan tong do tibo persikolak wale nak pola hubabu tu hamu molo horong ni si foto surat masuk doau tu si parise doau mulai sadana kau nunga belajar Taurat akapatek ni si Musa alai huhalubah doi uang doi sampah ni mana tak pola marguna ima terjemahan ala nunga paju pangaudo Yesus Kristus dung hutada Yesus Kristus tak sadia lapatan niak kapar sikolaki nang adong guruku si Gamaliel profesor di Jerusalem tak pola buah nang keluargaku latar belakang kaum berada dukutada Yesus utinggal hodoi saluhna nina alai terus nomor dalan ketegangan ini tantangan bahkan memukuli Paulus memenjarakan menghujat terjadi konfrontasi manang pertentangan yang menyedihkan alani isi ni surat 2 Korintuson marlas ni roha do ibana nian ala disuruh Tuhan ibana alai bercampur ilu idu asari do si Paulus saya tu matangi sa ugano borongin holam manang ko kamu makokop to dimuna itu ibana sebab bukan diri kami yang kami beritakan ala masa do di dunia junani hola dirina di paburnang-burnang pendidikanna hamoraonna hasangaponna kehormatan adong dina sida dewan kehormatan dengan baju-baju sutra dan satin berpakaian hebat dengan pembicaraan yang berfilsafat tinggi dengan teratur diri puna sida songoni si Paulus mengalui hasangapon doh mengalui hamoraon alai si Paulus bukan diri kami yang kami beritakan tang diri nami amang inang nau beritahu kami alai Yesus Kristus do nama lubus jolo masyad dosa tamatian alai kami adalah hamba manang nasinuru hatoban ni Kristus ido manang ahape kesulitan manah do kami songoniro nang jamita terlumubi tu kami kapadita do parhalado gurangnya kapersoalan itu angko si Paulus mando jangan mundur karena yang kita beritakan adalah kebenaran firman Tuhan dan bukan untuk kepentingan kita sendiri songoni mara dihita kadongan saporsiaw nang hamu ruas saluhna amanami doh inanami terlumubi parhalado pola gentar hita na melayani on suna mga tudirita hita terlumbubi ma ujung tombak aka parhalado te suna mergaji hamu pengorbana do waktu materi jadi do lujanai hamu kasih tuai ro do sejauh muna biaya sendiri waktu habis untuk melayani alai di si Paulus
itulah yang paling berharga di mata Tuhan. Anggo si Paulus pe latar belakangna anggo hamorao do ne di luanna ngadau ibana umora sebelum gabe apostel. Ai keluarga berada di mana dan berpendidikan tinggi, bahkan kelas terhormat ala ditinggal hon ibadah Rasulullah luhutnai. Ala naung dapat tu berita lasni roha, berita nauli ima Yesus Kristus. Alani dihita kadonga sapur saun mulutung pegodang aka penolakan hata-hata tu kaparhalado. Tu hita ko sabar ade amang do inang situa ko murni mahita songni do kekuatan ni si Paulus. Allah murni di mana melayani, dia tidak gentar, dia tidak sakit, bahkan dipastap, dipukuli, bahkan dipenjara sekalipun. Hidup sadong pepatah semakin tinggi orang berada makin tinggi juga angin yang bertiup, yang mengganggu, menggoncang, mempengaruhi, bahkan ingin menjatuhkan, merobohkan. Hidup si Paulus banyak menghadapi musuh-musuh sangat banyak yang mencaci maki saya, memusuhi saya, bahkan menangkap saya, mengikat saya, membuang dan memenjarakan karena mereka adalah curang dan palsu. Di godang dok kajol mana curang di Korintuson. Di dok bana diputar balik ke berita bohong bahwa dia adalah tidak benar rasul. Yang go rasul lihat tong 12 sisiani Yesus do ibana dang masuk sisiani Yesus indah. Allah di dok si Paulus, saya dipilih langsung oleh Yesus Kristus, dipanggil untuk menjadi penggabar Injil. Paulus berkata seorang penginjil yang benar harus memberitakan Yesus, bukan dirinya sendiri. Kemudian harus menempatkan dirinya sebagai hamba terhadap yang dilayaninya dan harus bersandar sepenuhnya kepada tuntunan Roh Kudus. Walaupun demikian Paulus tidak tawar hati dan gabe mundur semangatna. Ale tetap ibadah melayani dengan baik. Songoni manak tuhita terlumbu ya kadang perhalado situa unang tawar hati mulugodang pe hamaolo nate yakka manami. Songdo rakit suawang yamu igaji hamu bahkan rugi tenaga alai lopek dua do jabar kasitua burju na mengulaun hatan Tuhan. Walaupun demikian Paulus tidak tawar hati tapi ia tetap melayani dengan baik. Itu ibana itu adalah kasih karunia Tuhan kepada saya. Wasa di doa sini rohani Tuhan. Ai au hiado naik tersilang. Ai au do parjahati. Jala di jalur mataku do ditakub Yesus huberak sadiri dibukuli. Baka godang akan menghutu Yesus utakub upenjarahon. Au do namar dosa. Alai alani balga asini rohani Tuhani gabe melua au. Ai dok kasih karunia. Jadi pemilihan menjadi hamba Tuhan adalah kasih karunia. Dangalani hamaloku, dangalani hamoraku, dangalani pabahenaku, bahkan saya adalah orang yang berdosa dan orang jahat. Betung hamalon ni hamya kapedita. Tungama habis taranami malu S1, S2, S3 bei. Malu soasini rohani Tuhan itu, ai berdosa do nangka pedita nak situ. Banyak kekurangan. Dalam hami pe di parahata potami do ala ni asini rohani Tuhan itu hami dipilih gabe seorang pendeta. Termasuk au sendiri latar belakangku atarna nebedel di basautik. Sobinoto majahal kitab. Alai asini rohani Tuhani iku gawe pedita sang hormat bajernahor ini to. Ai botokku be nang huro nak sekolah pedita toridok do to ka bakku. Ai welu hami au sepulan tak tohoi bergaus di si hormati nak sekolah pedita nang mangoto-oto ina. Ale tetap do mendaftar. Tetap belajar dan tamat, bahkan S2 sekolah sendiri. Lao madok tu akaha ibotoku bahwa saya betul-betul ingin jadi pendeta. Ipe dangalani hamalok kole asini rohani Tuhani bemula-mula tok tu porsea
besidu pia kadongani sudi tormar minggu dui nejolo molo merjami tau i parparean merjami tu besi hormat dongat tahian nina toror yak kaza sapasar-pasari kasupiri ungi hawli meiba jalahu saksi di bawah itu adalah anugerah Tuhan, berkat Tuhan yang luar biasa memilih saya jadi pendeta. Saya cukup bahagia. Urut itu keluargaku, saya mempunyai istri dan anak karena kasih Tuhan yang begitu besar. Mula Sopadita mungkin sudah hancur sehancur-hancurnya, sudah hancur sehancur-hancurnya. Alah saat dui batu Jakartaon mengedengi, saat tu Surabaya, saat tu Badung, tak sekolah Padita DPUC dan sudah membentuk kelompok. Alai huruf olanau mak nakai Padita, aung saya ngamati aku macam mak aka kejadian-kejadian. Alai huruf saya sudah bertobat. Saya tidak merokok, saya tidak lagi mabuk, saya tidak berpikiran yang lain-lain. Saya hanya membaca firman Tuhan. Jalahu hirim doa dong akapasu-pasu nabal gasiani. Soalnya dia tidak kondisi Paulus. Dan firman Tuhan tidak akan pernah berbohong. Odo nedok nisi Paulusi kasih karunia di dok. Saya dahulu adalah seorang pembunuh. Saya adalah orang penjahat tetapi dipanggil oleh Tuhan. Medok ke Saulus. Saulus, kenapa engkau memburu menyakiti para pengikutku? Wasaliliam mau ni najis. Terus mana Tuhan? Sampai mabitung ibana. Pelayanan yang mulia adalah pelayanan yang berani karena benar menyampaikan firman kebenaran serta tulus dan setia. Paulus menempatkan Kristus di atas segalanya. Dungi ita dari mana Tuhani Yesus Kristus ina mana belga sianakana di portivion. Ong ni dorang kesaksian salut nanti keperhalan. Yang kena lau hamorau tu nata lului belu jamai ita nama layanya. Alai ke bahagia do las ni roha nang adong beban. Anggona jolo khawatir diba mabiar. Gudang musuh, gudang nama ngancam, bahkan keluarga menjauhi kita. Alai dungga bertobat sudah mendoakan, sudah manglehan. Bung pedih dia betul tahu tong torong manglehat jas si botol ni ba. Saya tahu si patum dah, saya tahu sudah palian. Kemeja berlobi-lobi. Angkau tiki nakal do. Idea selisa minggu do mergati baju. Alidokon terimalah berkat Tuhan karena Tuhan telah memilih engkau dan engkau akan diberkati. Odo dihita kadongan sah persiaon. Makatai taringot tu pelayanan ada ima jauh-jauh doi panggilan. Ibarat pertempuran rohani. Bertempur, berjuang, meninggalkan yang lama, hidup baru. Tinggal lo nak kaparangan orang denggani, berjuang. Ay godang dope musuh. Di tonga-tongata pelayan tidak selalu mulus dan lancar karena ternyata banyak masalah yang harus dihadapi, termasuk masalah etis moral, kesombongan diri, pengelompokan. Gereja tak pula jauh berbeda zaman dahulu sampai sonarion. Persoalannya mungkin warna yang berbeda. Odo pesan hokbah unang putus asa. Alarong do Tuhan Yesus Kristus arok to diperbadi keberani hita. Saluhutna kamanami nanami perhalado. Songonak kapanuri yang naperjului. Terpanggil dengan kemurahan Tuhan di pelayanan. Mungkin tidak diterima, ditolak. Ima katantangan nomor macami. Alai molo siti hita di perkara manang persoalan nageleng. Lianon nama ka ulon nabalga. Alai berani ma selalu hangat bersemangat berkobar rajin berintegritas sejalan perkataan dengan perbuatan konsisten dengan nilai-nilai kebenaran. Odo dihita akadongan sah persiaon didok si Paulus ko jujur roh hamba Tuhan perhalado tidak licik. Hidup dalam terang Kristus, hidup dalam kebenaran. Songoni nang Mother Teresa itinggal hodo nguluna gawe berbaur tuaka masyarakat miskin tanpa pamrih, melayani dan berbagi, bahkan untuk melawan segala persoalan dan bersinar
Odo nang sa halak namar kuarsi netiate. Si neti guru sekolah minggu di sedenganan menciptakan lagu bersinar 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 bersinar. Itu adalah seorang guru sekolah minggu. Ima kesaksian di mana ngapain nama tetap kalau udah dipanggil Tuhan mau guru sekolah minggu tetap bersinar. Soalnya ini orang si Paulus dengan sukacita walaupun banyak goncangan. Dulu dia anti Kristus, anti Kristen menjadi pembela Yesus dan rela mati demi Injil dan keselamatan. Odo dihita berita lasni roha gigih ibana menghadapi akan masa nakpe konhona uhum di penjara songonima nang di jamat tasonarion gabi akka nasitia makokop akka tohonat tabi menghami perdita songoni akka perhalado tahokop sitia meita di tohonan naung dibiliti dangalani berjutai alai asini rohani debata ahado jaminan adalah sukacita yang luar biasa berkat yang melimpah tak tuhita tu gelengta generasi berikut pasti rejalon yaka perhalado na berju mengulah nak tohonan na poso ni debata na setia na konsisten di sudi kondisi dok situasi dohonot tama Jehovah do partano batu aku Tuhan adalah gunung batuku tajaloma to de perbadia madongan hita songon parsihoto ni si Elisa tu guruna si Elia sampai 3 hari didokon si Elia anang lau mau tu Betel tinggal mau di son daong ikon ihutonokku doh nang lau mau si Elia tu Jericho tinggal mau di son nina daong ikon ihutonokku doh nang lau tu Jordan nina si Elia daong ikut ayahana pinang idom ikon 2 heli songon narong di hotor di nek satu au ro si Elia zalomu doi alani persiotom songoni do si Salomo di Gibeon alani hasieteon na tu debata debata pangido maa si lehonok kutoho ninna debata alani odo dihita kadong asa persiawan menangah si pangidota mulo marsi hohot tita songo si Elisa ada berkat bui marhagukuni bana membaca tanda mujizat di Jerikoi nak tibuan kadar pH air kayak sama nai jadi mulo minum makai naina na denggadang pasti keguguran ima tantangan ni si Elisa ay naposon itu adoho inaka suami ngake guguran nakai natanami na bui banomu bedo ibana buat tahu masira lungi ibana tu sungai Jeriko tangarong benak guguran nakai naina jala di boto ala Jeriko di Noang adalah pusat sangkis terbesar senido sangkis tu Eropa ala gabe ditanya ko si Elisa sampai sadarion satu tikinan yang roh onima pasu-pasu itu kita dangarong nasumungkin panon di bata aka rasup pe buru gabe kesembuhan dan ubat berkat lukudang pekatan tangamuna kaperhalado di mampangon songni ente hariono sabar hamati amang inang aina ta perjuakon berita keselamatan do pe di jalota kapasu-pasui sienak ke persoalan-persoalan ni sudi huri dong persoalan ale persoalan nagel yang unang pula ta belga-belga mardami seorang ma salutna ala natahirim kahadami do amma berita nauli berita lasni roha di minggu ta sadarion uzama ayak muse ay haporsuhon nami namertiki jala naneang do persanon ido patupaho di hami hasangapon na sumurung na lumubi hamuleon na nasang lilengna ala hutailio kami na sotaridai datung nataridai ay persatokina do nataridai alay namanotong rodi saliling na do na sotaridai ay ko gabi patar bido hita salukna sugot di jolo ni habang sa paruhuman ni Kristus asa di jalo beho bartu na niulana tagan di perdagingon manang nadinggan manang narwa asa molo di bagasa Kristus halak
nati no panai baru mai nunga salpu pangalaho na robi gabe nai baru ayodo pinatu pani di bata umo kopita gabe dosa ibana naso tumada dosa asa gabe hati koran di bata hita di bagasan ibana. Amin. Bertanggung hita. Mulai dari Tuhan di hatam nabadia song kami yang terpilih gabe sisiamu hamba Tuhan naik kami setia. Dia kapangalahu narobi ngau tinggal lo kami gabe hidup baru marsiho tami song Elisa di dua raja-raja duai dan meninggal lo Elia majalo pasu-pasu jala di pasu-pasu hoi bana song ini manahami yakin pasti marpos ni roh hami tu masa depan nami song ini karuas ni huria haringkas marminggu dapat pasu-pasu tu akka pinopar yanakon anak parumain hela pahopu do akka perkarejoni dan anak persekolahan kuliah do sudi nai ala parsihoton nami do asition nami tuho di bagasan Yesus Kristus. Amin. Ora dehita hut papungu pelayan. Tanya koma peliata. Ale de bata amanami nari benu kijang. Odo haroroni salhut si leo na dengan do nasa ulibasa na maglutus. Upasatai masya na nilhon mi tuhami pilan nami tuho. Sejala mega biwap na husus di colom. Pasupaso me jala ramoti asa huparasya kami pelianon.
Patibulon harajamu di tonga-tonga ni uriam do di portibio. Buhay marhanami marhite hite tordim. Asalam tadahami gudang ni silo leon mitu hami. Asalam kir-kir hai mantok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami nari beno gijang saya pinar badia maguarmu saya Roma harajan saya saat malam ni roham di beno tongos son nari beno gijang lema tuhami sedari on hanguluan siapa hari saya sama dosa nami son panisa nami di dosa ni dengan nomor dosa tuhami unak kami tugio tu pengunjunan palu amahami siapa pengago. Pasu-pasu jali ramati Tuhan debatama ho disodakkan Tuhan debatama bohina tuho jala sima rohana midaho didopakkan Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaur madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu.